Hai lovers, balik lagi dengan saya Lulung Dokter Mobil. Kali ini dengan topik mesin tidak bertenaga, mesin ngempos, atau mesin tarikannya berat. Ini tiga ini yang paling banyak customer saya tanyakan ke saya, maupun email-email yang masuk atau komen-komen yang ada. Nah, makanya saya jawab satu kali semua, karena ini semua indikatornya sama kok semua. Oke, yang pertama adalah jalur BBM. Jalur BBM itu adalah koresponnya dari bahan bakar dari tangki sampai ke ruang bakar. Nah, bisa jadi tangkinya kotor makanya mengendap, bisa jadi kecampur air, bisa jadi ada kotorannya. Nah, kalau kotor dan ada kotorannya itu biasanya filternya, filter bensin atau filter solarnya itu biasanya mampet. Nah, kalau misalkan filter itu mampet, ya harus dibuang, diganti dengan yang baru bisa jalan dengan bagus. Yang kedua adalah fuel pump. Fuel pump, pompa bensin, pompa solar, ataupun itu boost pump atau high pressure pump, itu memiliki fungsi yang sama, menekan bensin atau solar yang ada ke arah injektor atau common rail sehingga bisa dipakai oleh injektor. Nah, kalau misalkan fuel pumpnya ini bermasalah, tekanannya misalkan untuk di bensin biasanya 2-4,5 bar, itu tidak tercapai, akhirnya bensin yang dikeluarkan oleh si injektor ini nggak cukup untuk melakukan pembakaran yang sempurna sehingga nggak ada tenaganya. Itu. Kemudian injeksi atau injektor. Nah, injektor ini bisa pecah ujungnya, bisa kotor atau tersumbat, dan bisa juga nggak nyala. Kalau nggak nyala ya mati total. Kalau misalkan kotor atau kalau pecah sih udah nggak bisa ditolong lagi, itu harus diganti. Kalau kotor, biasanya itu dia ketika dia menyemprot atau menyemburkan BBM-nya itu dia tidak mengkabut secara sempurna. Makanya dia pembakarannya juga jelek. Nah, kalau pembakarannya jelek itu ya pasti nggak ada tenaganya gitu loh. Oke? Nah, yang kedua adalah bocor. Bocor ini biasanya di mesin turbo. Nah, kenapa? Karena dari turbo ke throttle atau intake itu dia biasanya langsung